Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар районӗнчи сывлӑха сыхлас тытӑм ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Кӳкеҫре вара чи пултаруллӑ шкул ачисене чысларӗ. Тӗп хуламӑрти паянхи садиксем вӗрентӳпе сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс пулса тӑчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе наци телевиденийӗ паллаштарать. Чӑваш Ен Раҫҫейре йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хатӗрленет. Халӑх уявӗ хӗллехи спорт тӗсӗсене килӗштерекенсене 33-мӗш хут пухать. Шӑмӑршӑ салинче хуҫалӑх склачӗ ҫунать. Кун пирки пире районти куракансем пӗлтереҫҫӗ. Пушар чаҫне кун пирки 11 иртсе тӑватӑ минутра пӗлтернӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, никам та шар курман. Вырӑна сакӑр автоцистерна ҫитнӗ. Вӑл шутра кӳршӗ Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчен те. Ҫулӑма халӗ те сӳнтермен-ха. Эсир те пирӗн кӑларӑм авторӗ пулма пултаратӑр. Пӗр-пӗр пулӑма телефонпа ӳкерсе электронлӑ почтӑпа ярса парӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Кунта вӑл районти тӗп больницӑпа Кӳкеҫри лицея ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак аптека шайлашуллӑ хаксемпе, ҫӑмӑллӑхсен йӗркипе, паха препаратсемпе тивӗҫтернипе палӑрать. Аптека районти больница территорийӗнче вырнаҫни те меллӗ теҫҫӗ. Кунта больницӑра нумай ҫул ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та яланах ҫак аптекӑнах вӗреннӗ, яланах ҫак аптекӑран илнӗ мӗнпур лекарство, мӗнпур эмелсене. Вӗсем хамӑрӑн российскисем, вӗсем йӳнӗрех. Мӗншӗн тесессӗн ман пенси те пӗчӗкки пирки яланах ҫакӑнтан илме тӑрӑшнӑ. Ытти аптекӑсенчен ҫакӑнти аптека мана тивӗҫтерет лекарствӑсемпеле, эмелсемпеле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурнӑҫшӑн чи кирлӗ эмелсен хакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсене патшалӑх сӑнасах тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейре кӑларнӑ ҫӗнӗ препаратсен тата вӗсен хакӗсем пирки ҫынсене вӑхӑтра пӗлтерсе тӑмаллине каларӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шупашкар районӗнчи больница кунсерен 1600 ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта сипленме пур услови те пур. Васкавлӑ пулӑшу пама май пурри те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне тухтӑр вӑхӑтра килни ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Кӑнтӑрла ӗҫлекен стационар кунне 16-20 пациента йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑра ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Юлашки пилӗк ҫулта сывлӑх сыхлав тытӑмне пилӗк миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Районсенчи больницӑсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑннӑ. Чи пахи ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫапах та хӑш чухне пациентсем медицина пулӑшӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Михаил Игнатьев вӗсен шухӑшне яланах шута илмелле терӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ районти вӗрентӳ учрежденийӗсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫри лицей 1988 ҫулта уҫӑлнӑ. Паян кунта пин ытла ача ӑс пухать. Кунта та ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Журналсемпе дневниксене электронлӑ майпа йӗркеленӗ. Чӑваш чӗлхипе литература класӗнче Константин Иванов пултарулӑхне халалланӑ урок пырать. Олимпиадӑсене хутшӑнаҫ, тӗрлӗ проектсене хутшӑнаҫ, ҫапла-и? Ташлаҫҫӗ чӑвашла, юрлаҫҫӗ. Кӳкеҫсен пуҫне юнашар ялсенчен килекенсем пур-и? Ҫук. Кунта ҫук, да? Пурте кӳкеҫрен-и? Кӳкеҫсем. А? Чӑвашла мӗнле? Мӗнле? Чӑвашла мӗнле? А? Мӗнле? Килте чӑвашла калаҫаҫҫӗ-и? Ачасем вӗренӳре ҫеҫ мар, юрра-ташша та ӑста. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа пысӑк уяв йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тав турӗ. Вӗсем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Хӑшӗ-пӗри республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Михаил Игнатьев вӗсене свидетельствӑсем парса хавхалантарчӗ. Хулара ача-пӑчана мӗн пӗчӗкрен пур енчен аталантарма тӗрлӗ вӑйӑпа конкурс тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Кӑрлачӑн 26-мӗшӗнчен Шупашкарти ача-пӑча сачӗсем хушшинче чи илемлӗ те интереслӗ ӑсталанӑ лапама палӑртма конкурс иртет. Урамра выляса уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра выляма интереслӗрех пултӑр тесе ачасене валли кашни ҫул темӗнле те интереслӗ шухӑшсем тупаҫҫӗ. Черетлӗ конкурсра пӗчӗкскерсем аслисемпе пӗрле хӑйсен ӑсталӑх пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Кашни садикӗн вӗренекенӗсемпе ачисем мӗнлерех юр кӗлеткисем тӑвассине хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 28-мӗш ача-пӑча садӗнчи тӑватӑ ушкӑна ҫӗр ача ҫӳрет. Вӗсем садик таврашӗнче вӑхӑта хаваслӑ ирттерме йӑвача юмахри сӑнарсене суйласа илсе ӗҫе тытӑннӑ. Пирӗн садикре яланах тӗрлӗрен конкурссем пулаҫҫӗ. Яланах ачасем хавас тухаҫ садике, 28-мӗш садикре. Ачасен ашшӗ-амӑшсем тоже килеҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем пепкисемпе пӗрле тӑрса упа, кашкӑр, мулкач, тилӗ ӑсталанӑ, сӑрӑсемпе сӑрласа хитрелетнӗ. Канмалли кунсенче те пурте килсе вӑй хунӑ, ярӑнса анма тӑвайкки те тунӑ. Кӗске вӑхӑтрах асамлӑх тӗнчине хывса лартнӑ. Халӗ вара пӗчӗк ӑстаҫӑсем конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗсене кӗтеҫҫӗ, мӗншӗн тесен час-часах ҫакӑн пек конкурссене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ. Уйӑх вӗҫӗнче чи пултаруллӑ ача сачӗн лапамне тупса палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасен вӗренӳ учрежденийӗсем хальхи вӑхӑтра ахаль садиксем кӑна мар. Вӗсене вӗрентӳпе сывлӑха ҫирӗтмелли комплекс тесех йышӑнма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарти ача савӑнӑҫӗн керменӗ ятлӑ саккӑрмӗш ача садӗнче иммунитета ҫирӗплетмелли процедурӑсен комплексне шутласа тупнӑ. Ун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вӗтӗ-вӗтӗ тӑвар хутӑшӗпе пуянлатнӑ сиплӗ сывлӑш уссине вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пӗр поляк врач асӑрханӑ. Вӑл тӑвар шахтинче ӗҫлекенсем ӳпке чирӗсенчен хӑвӑрт сывалнине асӑрханӑ. Чӑнах та галокамерӑра пилӗк сеанс пулни пӗр эрне тинӗс хӗрринче каннипе танлашать. Ҫакнашкал тӑвар хӑвӑлӗсем Шупашкарти икӗ садикре вырнаҫтарнӑ. Ҫак тӑвар сывлӑшӗллӗ пӳлӗм саккӑрмӗш ача садӗнче тинтерех ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ҫӳрекен пур шӑпӑрлан та ҫак галотерапи курсӗ витӗр тухаҫҫӗ. Ача савӑнӑҫӗн керменӗнче ҫавӑн пекех ытти сывлӑх процедурисем те пур. Ачасене, калӑпӑр, бассейнра та шӑмпӑлтатма питӗ килӗшет. Малтанах ачасем шывран кӑштах хӑракалатчӗҫ, халӗ питӗ лайӑх вӗсене чувствовать тӑваҫҫӗ. Ачасем пирӗн пурте ҫӳреҫҫӗ, иккӗмӗш младший группӑран пуҫласа. Ҫак бассейна садике ҫӗкленӗ чухнех проектланӑ пулнӑ. Тӳрех сауна та туса лартнӑ. Эрнере пӗр-ик кун пӗчӗккисем кунта кӑмӑлпах килеҫҫӗ. Джакузинче чӑмпӑлтатма та вӗсем хавас. Шывра массаж тумалли ваннӑна та тӑвар пӳлӗмӗ пекех садиксене модернизацилемелли программа пулӑшнипе тунӑ. Унччен кунта чире пула садике тепӗр чухне ачасен 65 проценчӗ кӑна ҫӳренӗ. Паян вара сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хута кайсан ку кӑтарту 85 процентпа танлашнӑ. Игорь Поручиков, Марина Рябцева, Андрей Спиридонов. Республика. Паян чӑваш тӗнчи хӑйӗн хастар ачипе Чӑваш наци конгресне нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ертсе пынӑ Геннадий Николаевич Архиповпа сывпуллашрӗ. Ӑна юлашки ҫула ӑсатма Шупашкара республикӑн, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен нумай-нумай ҫын пухӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ умне ирпе-ирех халӑх пухӑнма пуҫларӗ. Сӑн-питре хурлӑх, куҫсенче куҫҫуль. Геннадий Николаевич Архипов пӗтӗм пурнӑҫне чӑвашлӑха халалланӑ. Журналистра тӑрӑшнӑ-и, депутат пулнӑ-и, конгреса ертсе пынӑ-и, ӑна ялан халӑхӑмӑр пуласлӑхӗ шутлаттарнӑ. Унпа вӑл пурӑннӑ. Лайӑх ҫынччӗ. Нумай вӑй хучӗ чӑваш халӑхӗшӗн. Анчах та хӑйӗн сывлӑхне упраймарӗ. Ну, унӑн ӗҫӗсем эпир, эпӗ унӑн ӗҫне малалла тӑсса пыратӑп. Пурнӑҫ ҫавӑн пек, пурнӑҫ пӗтсе лармасть, малалла тӑсмалла. Эпир юлнисем хамӑра пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан питӗ лайӑх пулмалла. Чӑнах та пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк хурлӑх. Мӗншӗн тесессӗн чи паттӑр каччи Гена Архипов ҫак тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ку шухӑш пуҫа та кӗмест, мӗншӗн тесессӗн вӑл яланах халӑх хушшинче, халӑх ыйтӑвӗсемпе яланах кӑсӑкланнӑ, яланах вӑл ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшнӑ. Уйрӑмах халӑх, чӑваш халӑхӑн пуянлӑхне, культурине, чӗлхине, ун йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас ӗҫпе тӑрӑшни. Ҫавӑнпа та пирӗн ӑна тав тӑвас килет. Эпир ӑна яланах халӑх хушшинче курнӑ. Пире унсӑрӑн йывӑр пулать ӗнтӗ ӗҫлеме те малалла. Анчах та эпир шанатпӑр ун ӗҫӗ малалла тӑсӑлса пырасса. Вот эпир сирӗнпе хурлӑхлӑ хыпар илтрӗмӗр те килтӗмӗр. Архипов саманинче тирпейлесе юсаса лартнӑ ҫурт умӗнче. Европӑра кашни халӑхӑн ҫурчӗ пур, халӑха халалланӑ ҫурт. Чӑвашсен те мӗнтен кая пулмалла тесе Архипов каланӑ, чӑваш халӑх ҫурчӗ тесе пулмалла та ҫырса хунӑ ҫӳле чӑваш халӑх ҫурчӗ, Чӑваш наци конгресӗ. Чӑваш чӗлхине нумай-нумай кашни кун вӗрентмелле тесе виҫӗ сехете ҫитернӗ шкулсенче. Наци лицейӗсене тӑрӑша-тӑрӑша ҫитӗнтерсе ӳстерсе хупма ирӗк паман. Яланах халӑхпа ӗҫленӗ, но анчах та хӑйне шеллемен. 80 ытла автономисем туса хуни пӗтӗмпех ҫав вӑхӑтра пулса иртнӗ. Телейлӗ самана пулнӑ. Акатуй тӗнче шайӗнче иртсе пырать. Халь пӗтӗм халӑх савӑнать. Ҫавсем пӗтӗмпех ҫав 16 ҫул хушшинче пуҫарса янӑ ӗҫсем. Пиртен уйрӑлса каять. Ҫавӑнпалан та Ҫав кайнипелен ҫав тери хытӑ хуйхӑратпӑр. Ырӑ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Эпир ӗмӗр асӑнса пурӑнар. Геннадий Архипова тӑван Етӗрне тӑрӑхӗнче Анат Явӑшри масар ҫине тирпейлесе пытарчӗҫ. Пурӑнмалла та пурӑнмаллаччӗ сирӗн, Геннадий Николаевич. Шел, вӑхӑтсӑр кайрӑр, каҫарӑр пире. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Расиль Мухаметов. Етӗрне районӗнчи Палтайри шкул ҫурчӗ ҫинче юнашар Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш киноактрисин Таня Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кӑшт маларах вара ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн хастарӗсем унӑн вилтӑпри ҫине чӗр чечексем хучӗҫ. Етӗрнесем хӑйсен паллӑ ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсене вилӗмсӗрлетес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. 2013 ҫулта Етӗрне районӗн тӗп вулавӑшӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ Туслӑхпа юрату кӗперӗ Чурпай Кӑнна проекта пурнӑҫланӑ. Асӑннӑ проекта малалла тӑсса кун ҫути курнӑ та ӗнтӗ Таня Юнӑн асӑну хӑми. Шӑпах Палтай ӑна Таня Бурашниковна пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Яким Максимов Кошкинскипе пӗрле чӑваш пуласлӑхӗшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса хӑвараҫҫӗ, чӑваш кино йӗркелеҫҫӗ, чӑваш театрӗ никӗслеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн ертӳҫи Олег Цыпленков асӑну митингне пухӑннӑ йыша уйрӑмах ҫамрӑксене чӗнсе каланӑ сӑмахсем нумайӑшӗн асӗнче юлчӗҫ. Тани Юн мӗнлерех пысӑк пӗлтерӗш пытаннӑ ҫак ятра? Хӑй юнӗпе, чунӗпе чӑваш пулнине палӑртса ӑна унӑн мӑшӑрӗ тупса парать ҫак ята. Ҫавӑнпа та сирӗн юн тымарӗсенче те чӑваш юнӗ юхать. Вӑл питӗ ӗҫчен те чӑтӑмлӑ халӑх юнӗ. Сирӗн пурнӑҫра тӗрлӗрен ӗнтӗ пулӗ-ха вӑл пурнӑҫ. Паллах, эпӗ сире ыррине кӑна сунатпӑр. Анчах та ӳссе ҫитсен, хуть те мӗнле йывӑр вӑхӑтра та, енчен те эсир хӑвӑр кӗрешӳре е пурнӑҫра пӗччен тӑрса юлсан та, манса ан кайӑр, сире яланах ҫак юн, чӑваш юнӗ хӑтарӗ, пулӑшӗ, эсир хӑвӑр кӑна ӑна ан сутӑр. Вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать. Акӑ сисмесӗрех Тани Юнӑн 115 ҫулхи именнӗкне те паллӑ тума вӑхӑт ҫитӗ. Шупашкарта вара ку тарана ҫитсе те унӑн ячӗпе урам та, палӑк та ҫук. Апла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли пур-ха пирӗн. Ӗмӗр иртсен те халӑх астӑвать, ассӑра тытать актрисӑн сӑнарне. Пырать вӗҫтерсе юланутпа, тухать вӑл вут-ҫулӑм ӑшӗнчен. Актриса яланах хастар юлать, ӗмӗр иртсен те фильмӗсенче. Игорь Поручиков, Республика. Ҫак канмалли кунсенче Раҫҫейре йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртӗ. Халӑх уявӗ хӗллехи спорт тӗсӗсене килӗштерекенсене 33-мӗш хут пухӗ. Ялсемпе хуласенче халӗ ӑмӑрту вырӑнӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта йӗлтӗр йӗрне юр хупласа хуман-и? Кун пирки Анастасия Аланкина каласа парӗ. Халӗ вӑл шӑпах Шупашкара 500 ҫул паркра. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне хатӗр-и эсир, куракансем? Эпир халӗ Шупашкара 500 ҫул паркра тӑратпӑр. Кунта нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче кашни ҫул иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртет. Паян вара эпир трассӑна мӗнле хатӗрленине хак парӑпӑр. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таран пурте йӗлтӗр ҫине тӑрӗҫ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, чупу районсенче те пулӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх – ӑмӑртӑва икӗ куна пайлӗҫ. Шӑмат кун старта профессионалсем тухӗҫ. Вырсарни кун вара халиччен йӗлтӗр сырса курманни те парка килме пултарать. Шӑпах кунти трасса ҫинче икӗ километра масс-старт пулӗ. Кунта чи пӗлтерӗшли ҫӗнтерӳ мар, спорт уявне хутшӑнса сывлӑха ҫирӗплетсе савӑнни. Кашни ҫул йӗлтӗр уявне питӗ нумай ҫын хутшӑнать. Пӗлтӗр 47 пин пулнӑ, кӑҫал та унтан кая мар теҫҫӗ. Хӑвӑр та курма пултаратӑр, паркра юр тем чухлех, акӑ халӗ те ҫума чарӑнман-ха вӑл. Халӗ ӑна хытармалла, кунта ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫак куна пурне те савӑнӑҫлӑ тата спортпа пӗрле кӑмӑллӑн ирттерме сунатпӑр. Шупашкарта пурӑнакансене Шупашкара 500 ҫул парка чӗнетпӗр. Аса илсе хӑваратӑп, канмалли кунсенче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ иртет. Шӑпах пӗлтӗр, нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче Сочи хулинче Олимп вӑййисем пуҫланчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсен паттӑрлӑхне, команда ҫӗнтернине асра тытса пурне те катоксемпе парксене чӗнетӗп. Лиза, сана сӑмах. Настя, тавах. Вырсарникун кунта мероприяти мӗнле иртнине каярахпа каласа парӑпӑр, йӗлтӗр сырма та тӑрӑшӑпӑр. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн, ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи ҫичӗ сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи вунӑ сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чипер юлар.